23 sama di e tan na a pisiwataa fu Apetina de, nanga 10 membee fu a Kuluwayak Foundation, a ministerie fu Landbouw, Veeteelt anga Visserij gi den leli fa den mu meke foo koi anga fa den mu kiya foo, soseefi tu fu kan meke den foo ya so meke igi. A proyekti ya so na wan wooko makandii fu LVV nanga wan fu den doose orga di den e wooko anga den, na den wooko makandaa fu seeka pisiwooko ya. A kiya foo proyekti ya so, dati wani taki a leli fa fu kiya foo ya, na wan pisi fu wan Telefood proyekti fu a orga FAO. A ini a proyekti ya so, da den seeka moni poti a wan se fu meke feifi gaan foo koi, anga den mu poti a ini ibiiwan foo koi 150 foo fu kiya. Fu den sama di e tan na a pisiwataa de seefi, Apetina, den ben gi den steuni taanga taanga, da pe fu feifi gaan foo koi den meke seibin. Fu wooko na a pisi proyekti ya, dan a ministerie fu LVV den teke a oso fowru, a osu foo fu kiya. Na a foo de den go leli den sama fa fu den kiya. Bika a foo ya so moo taanga te wi luku a fasi fa sani de, a klimaat de a ini u kondee. Moo faawe, a osu foo moo komakiliki fu gi nyanyan. Soseefi tu, a osu foo ai sidon ne en eigi tapu fu sa meke pikin. Nownow ya, da a kweki foo proyekti fu Apetina ai waka seefi seefi. Den e puu tyaipi igi kaba, da den igi de den e koboloiki den fu kan meke taa pikin foo. A ini wan spesuutu komakandaa fu a orga PAHO WHO nanga a ministerie fu Volksgezondheid, den kengi pakisei fu den sani, den pisiwooko di den abi fu du fanafu januari te go miti juni 2018. A komakandaa ya na wan komakandaa di mu seti a planning gi 2018 go miti 2019. A komakandaa ya ben holi kaba a ini november 2017, ne den e tyari go doo ya ete. A ini a komakandaa ya, da a ministerie fu Volksgezondheid poti san na den moo bulangreiki sani di den abi fu du a ini den tu yali di e kon ya so, komoto a ini a programa fu PAHO. Fu di a de so taki a hii pisiwooko ya na wan wooko fu a ministerie fu Volksgezondheid, a plan ya so, dan den luku spesuutu a ini a komakandaa ya a zoutgehalte, dati wani taki a tyaipi sawtu nanga suku di de a ini wantu sani di wi e bai e nyan. Moo moo den sani di e komoto a taa kondee e kon a ini wi kondee. A dikitoo fu Volksgezondheid, Misi Wijngaarden, soi na tapu taki den o meke wan lo wet fu seeka sani na a pisi ya. Bika a de so taki un mu solugu taki sama fu wi kondee mu de gusontu. A ini a mun februari, da den o sidon makandaa baka, den o evalueer fu luku fa a pisiwooko a ini a yali 2017 waka. Fu seeka sani taki a toerisme pisi mu waka a wan bun fasi, da a de fanowdu fu a ini a distrikti Commewijne den mu seeka a libakanti poti a wan moi fasi. A edeman di abi a hotel Frederiksdorp, dati na wan peesi a ini Commewijne, dan baka di wan delegasi fu wantu ministeri, wi e kai en wan interdepartementale delegasi, ben teke waka go na a pisi anda, da a ben meke koboloiki fu a pisi toli de fu soi na tapu san na den plan di a abi, san anga san a wani du fu seeka a pisi de kon a wan moi fasi. Wantu ondernemer, dati na sama di abi bedrijfi na a pisi kontren de fu Commewijne de, da den miti ana kon na a wan fu meke moiti taki a fietspad, dati na a pisi pe baisigii mu rei, fanafu a plantage Rust en Werk te go miti Baki, fu den seeka en na wan moi fasi. Anga a plan di den abi ya so, dus a wooko di den wani du de, na fu meke moiti taki moo toerist mu hali kon na a pisi de. Den abi a ondersteuning, a KB fanowdu fu gaan lanti. A ministeri fu Handel anga Industrie gi wan pisi moni kaba fu yeepi du a wooko ya. A moni di den gi na ala anga ala 150.000 Ameekan dala. Now ya so den sikiifi wan project, dati wani taki wan biifi, go na a Internationale Development Bank fu kan fende pikinso moo moni fu du a wooko ya. A delegasi di ben teki waka go na anda, a ini i ben abi sama fu a ministeri fu HINT, ROGB, nanga a komisaisi kantoo fu Commewijne. Den soi na tapu o belangriki a de fu den sama di e tan na a pisiwataa de, un mu wooko makanda anga den fu seeka sani na a pisiwataa pe den e tan. A sowan fasi namo te sowan wooko makanda de, moni sa komoto na gaan lanti fu poti go a ini sowan proyekti fu seeka a baisigii pati ya so fu a kan de a wan moi fasi. A directoraat grondbeheer fu a ministeri fu ROGB, dan anga ala di den ben de ape, den meke moiti fu aliki den problema di de na a pisiwataa de te a e go taki na a pisi fu grongron toli. Dan den taigi den sama de taki den yee den problema di den abi èn den o meke moiti taanga taanga fu tyai wan lusu kon na den problema de. Masa Armand van Alen, di na 37 yali kaba a e paandi na a pisi kontren de, a omen yali langa kaba di a e wakti fu di a goon papila fi en verval, dati wani taki a kaba, a mu verleng. A gaan bigi ondernemer ya, a gi en steun na a bow fu a baisigii pasi di den e meke nownow a ini Commewijne de. Fu du a pisi wooko ya, a bow tu booki, tu moi booki na a pisi kontren de, di mu taampu enke modeli gi den taa booki di den wani meke na a pisi kontren de. Wan moi pisi pe a baisigii pasi ya mu waka, dan a liba wataa wasi en tyai gwe. Efu den sama fu a pisi kontren ya fende den goon pampila fu den, dan a o de moo makiliki gi den fu den kan du den wooko fu kan fende moni fu daai denseefi. Efu a baisigii pasi meke, dan den toeristen di e kon luku sani na a pisi anda, den ná o abi tour operators fanowdu moo, dati wani taki sama di mu tyai den anga boto fu go luku den peesi ya, ma den sa go anga baisigii. Te a baisigii pasi ya seeka, dan den toeristen di e kon, a fu den abaa anga pikin boto na a pisi fu Leonsberg go na Commewijne, dan den gwe anga baisigii moo faawe. Owktu a toeristen peesi Frederiksdorp na wan fu den gaan bedrijfi di abi wan pisi ana a ini a wooko ya. Te den toeristen go e abaa kon na ape kaba anga a pikin boto, dan a fu den teke baisigii, dan den e rei e luku den plantage, den peesipeesi di de na a pisiwataa de. Den sama fu Commewijne, den luku pasi teye fu a pisi wooko ya so kan kaba seeka. Bika di a baisigii pasi ya o meke, dan den e biibi taki toeristen o kon tyaipi a ini Commewijne. Dan moni o kon a ini a district fu kan yeepi bow a district go moo faawe. Ma soseefi tu, a hii kondee Saanan o fende wan pisi a ini a sani ya so. Bika toeristen o go e kon, dan valuta o go e kon a ini a kondee moo ipi. Na tapu fodewroko 15 dei fu februari di pasa ya, dan wi lespeki gaaman Dabono fu Diitabiki ben teke waka go luku president Desi Bouterse. A tyai wan bezoek go, san wi e kai wan beleefdheidsbezoek. Wi gaaman de a foto wantu dei kaba, dan a de so fanowdu taki te a gaaman kon a foto, dan a e de fanowdu fu a go bali a president odi. A kon fu wi, a fosi peesi da u bali odi, na wi di kon miti na a president paleisi. Èn a kon fu wi, na odi u kon bali. Èn ben de wantu dei a tapusei, ma a gusontu á be e go so bun. Inderdaad, a kon fu wi, a nowtu lai, a fuka lai. Ma te yu o kon a president, da i mu kon anga a fuka san di i abi. Ma u á be tyai no wan fuka, ma u bigin. Èn a president seefi taki, a ini wan pisiten da u abi u fanowdu fu u taki sani, fu u wooko makandii. Èn wan sani enke wooko, enke fa u de na a wooko, gaaman ofu a presidenti á poi tyai kondee, na a foluku ne e tyai a kondee. Dus a boku ede san a foluku gi yu, a soseefi yu abi a boku ede. Ma efu a foluku e oli enseefi gi yu, da soseefi a wooko fi yu tu ná abi tumisi boku ede. Dati anga no ai go bun. No, a no ala dei wan granman e kon na Paramaribo. San u begrijp dan om gezondheidsreden granman ben kon. Ai go no moro, beter nanga en, a luku steifi. Èn ai fiti dati yu leki president, so te wan bigi hoogwaardigheidsbekleeder uit a binnenland doro Paramaribo, dati i meki ten en ruimte fu ontvang en. En natuurlijk, den sma san na a binnenland e onderschat a, kon taki, a logistiek nanga a kostenplaatje. Èn un suku fu langa wan anu. A no fu dati speciaal den kon, ma a ben de moro wan courtesy, miti makandra baka, taki pikin tori fu di un ben de na tapusei a laatste leisi nanga a bigi watra. Ma dan a fiti dati te den sortu bigiman disi doro Paramaribo, dati a president fu a kondre ontvang den. Dati ben de a kon tide fu a granman.